I kam chna kchu khyndaw toh kawa da sikai da u warim wajah, wei ha ka pateng katni, boon ym tip de ki. Ha Ri Lum Jaintia ka chnong Lyrnai, West Jaintia Hills District, toh ka chnong wa da bna nam hei wow pynmih na chna kchu khyndaw, khamtam ki kchu chet tpu seiñ wa kiwi won ki jait kchu. Wei ya kani ka kam da kreh leh du da ki kynthai hadooh kini ki sngi. Najrong ka chnong Lyrnai sa ka chnong wa marjan ka chnong Tyrchang leh, da em ki manbei kiwa da lai chakhmat ya kani ka jooh ka kam. Neitæ hajrong ka thong u pynku chooh chooh yei sap tynre yong ki manbei ka chnong Lyrnai wa Tyrchang, khnang yow man leh ka lad kamai jakpoh ya ki, neiliang ki chnat krehkaam sorkar waphær waphær, da jooh yarap ki dei e sikai namo ki training wa boon jait ya ki manbei, wei jooh yah leh ya ki chabar jylla, yow yoh ki u sakhi ya ki karkhana chna kchu khyndaw, wa da rap biang i tip i chemphang, wei biang ki kor ki bor. Hei yachem wa ki manbei wa chna kchu khyndaw ha chnong Lyrnai ha ka 14 tarik uni u bnai, kawa man ka sngi pynkut ya ka e sikai wa chisnem lynter neibynta yong ki, wa da pynman da ka Craft and Engineering Division, MKIRI Wardha, dei kyrchan poisa ka chnat Commerce and Industries ka sorkar jylla, da yoh yutip wa kini ki manbei em ki ya ka seiñ wa tip kam ka seiñ Kynthai Pyrtuh Organization, kamjooh leh ka yung wa jooh pynlut por lang ki u ya chna kchu khyndaw. Katwa ka Roylin Pyrtuh wan du ka hi ka chnong Lyrnai kawa kreh beit ha yung yong ka hi kattu la 27 snem lyngba i sikai pateng ka bei ko. Hei yaklam wa ka Roylin Pyrtuh khana ko wa yei kam chna kchu khyndaw da sdang ko nadooh yrta wa dang khian, dei sikai ka bei ko. Wei katnang lai ki por ki snem da nang ye ko u pynku ya i de ha kani ka kam, la hei wow chna ki tiar wa boon jait, i pynwandur ha ki rukom waphær wa kiwi ki buit, deiwa yoh training na ki chnat krehkaam waphær waphær ka sorkar. Hei jooh i por leh da yoh ko ya ka yung wa kyrpang yong ka neibynta u chna kchu khyndaw, da yarap ka Meghalayan Age Limited. Khana ko leh wa neidaw wa joor i dawa kchu khyndaw ha kini ki sngi da ki bru samen, kamjooh na ki chnat sorkar, kamtæ da thooh bru yarap ko wow yakreh lang kiwa ka neidaw wym ye de ko samen. Na pyrdi ki soo ngut kiwa yarap ya ka Roylin, da yoh lad wow yaklam wa ki ar ngut ki khyllood kiwa da jied u kreh da kani ka kam, hadien wa pyndep yei puræ. Kini ki khyllood da lai luti ki ha kani ka kamwa ka Roylin nadooh u bnai 10 yong u snem 2023, heiwa sdang da khana kiwa chem saja hei ki, tangwa mynda pyrchang pyrchang da nang ye ki u pynwandur wei sdang sñiawsuk ha kani ka kam. Hei jooh i por leh khana kiwa i yoh lad yong ki wow lai cha Wardha ini wa dep, lyngba ka e sikai wa da pynman da ka Craft and Engineering Division, MKIRI Wardha, deiwa kyrchan poisa ka chnat Commerce and Industries ka sorkar jylla, da nang yoh myntoi chooh chooh ki. Neibhah hadien wa da wan da sdang kreh pynwandur ki sa dei buit thymme wa da yoh ki. Lyngba kani ka kamwa kreh ki kyntu haroh ki ya kiwi won ki pra khynroo khyllood, ymtoh u ran dien ki hanlem yoh kreh sorkar hadien i puræ. Neibhah kawon kawon ka kam leh biang beit ko, lada bien tang u kreh chitom, wei hanla sdang deiwa khian tam leh, deiwa kreh chitom daw ye hi u pynheh hadien haboon. Sdang ini kam chna kchu khyndaw nadooh por wa dang khian o. Tæ da neh pateng pateng ngam tu mo i por wa dang khian manda yoh jinghikai ni por wa chna ka bei. Kani por chna ka bei da mut kamtæ nga leh yow suk wa sa wa chna ka bei da man pyrchang u leh kam de kam tu dang khian. Tæ mut hadien itæ da man por por i rukom kreh da man hadooh kani. I rukom chna hadooh kani de man katkam man katæ da man la 27 snem. Da kreh. Ni ka jingyaphær na i por sdang wa katni da man mynchwa da man kamtæ i por chna tæ mut yaphær i ko bha wa dang por yong rim da man da kini kchu yong rim bait, ki kchu, ki weiñ, ki bam kini ki tiar boon jait. Tæ nang mih kiwi ki sngi ki snem tæ mut dang phær dang phær dang yoh ngang i ki training ro. Tæ lyngba deiwa yoh i ki training tæ man phær noh katæ ka rukom chna da yoh i kini ki design kiwa thymme. Tæ hadien wa da yoh kini design thymme la man, yoh wa toh kini ki design thymme la man lai yaw ki. Tæ rukom da man rap pynboon ki kini ki design thymme da man ka jingyaphær ni tæ la em ka se. Lai yaw kini ki tiar da man boon kiwa lyngba da ka jingtip yong ka tourist, yong ka tourism. Mut em ko wan kam tu wan thied ba ni ni, em por wa em hi ki order le wa da hap lai liboh chita cha Shillong. Tæ ka jingyaphær i por mynchwa wa katni da man yaphær ko bha wa i por mynchwa man ym pu da tip bare ki bru. Dang kut dang ha yaw Nartiang wa ha yaw Pynsing e. Tæ mut katni wan da manda da mih, da rap boon ki yaw, da rap lai ki mar. Tæ da lai ki chabar lehse, chabar state, chabar, mut chabar ri leh da lai ki. Tæ mut neitæ daw tæ man ki order leh dang yoh, dang yoh. Tæ manda yoh ki order tæ man u kreh noh dooh samen leh ym ye. Tæ hap thooh ki nongyarap leh kini ki. Ar em hi soo ngut ki nongyarap. Tæ kiwa kattæ em kini ar ngut tæ dang em man ki se. Kamtæ mut ki leh da yoo skhiat man katkam i jingyarap i pli da yoo da pynlait por khnang ki. Da pynlut ki kitæ i por yong ki da kloi ki u e i kam yong ki cha yung mo da wan ki. Yarap lang ki ni. Yoo iwa ki leh man chim khia ki ka kam da dang mih ki por ki por man ki leh yoo skhiat wa da em sem skhiat ki u ya krehlang kamni. Ki kynja training jooh yoh i na MHSDC, na poh DCH, leh yoh i na NIF, leh yoh i tæ DCIC, yoh i. Training kiwa mynchwa ki da yah i de kti bait. Tæ ko katni da yah i de ki buit thymme wan kamni da ki dang i da kini ki machine. Da ki jingyaphær katæ sa. Kani da lai kyrngang i nadooh cha Wardha. Tæ na Wardha lai ho November. Tæ heini wan ha chnong i tæ da em ho bnai January. Ka jingyaphær tæ man em i gon bha wa ki sita tæ man da biang bha ki rukom kreh mo. Da biang ki buit, da biang ki tiar ki tar, ki kor ki bor, da biang mut ha in tæ man dang duna sa. Tæ mut kattæ leh man i leh da yoh mynsiem i nambha kani ka training wa kattæ tæ manda ñiaw da yoh i jingmyntoi chiboon na kani ka training. Bha yoh ki rukom pynwandur i design, ki rukom leh ya ka finishing leh ya phær gon bha wa chi ki da biang ka finishing ka i dang duna. Tæ mut lyngba wa yoh ya ka training na ki, tæ man rap i leh rap ye ka u bood ka finishing na ki sa. Tæ kani ka yung, kani ka yung hadien kam man, kawa chna chna ba da phi mo? Kani ka yung leh wa yoh jingyarap na MAL. Tæ lyngba katæ ka jingyarap na ka MAL leh man yoh jingkyrchan na chna kani ka yung. Tæ da ye u chna ini. Tæ da mut mynchwa kam pu yoh jingyarap ni tæ da dang chna bait chalait kumtu. Tæ lada slap leh jynjar ym yoh de u kreh, tæ syndang leh jynjar ym yoh yung chalait bait. Tæ manda slap tæ mut kitæ ku kam da sangeh ko. Tæ ni namba wa da yoh kitæ ka jingyarap na MAL mo. Tæ da yoh chna kini yung da manda yoh jingkyrchan. Manda ye u pynmih i ki mar leh. Nangba i jingkreh ya kani ka kam thuk su tæ man yoh u plus kurkhon, yoh u thied bam pyndap pynbiang ha yung ha sem. Jingemkam waroh. Lyngba iwa kreh chitom nga leh tæ man ym pu pyrkhat o wa dei u kreh chitom sngi si yaw mo, i sngi kreh. Tæ i miet da syndang i kchu chi miet chi miet da thang hadooh 1 baje, 2 baje. Tæ mut ya katæ tæ man mut i jingpyrkhat yong nga bha wa ki jingkyrkhu re yong Blai lyngba deiwa kreh chitom tæ man yoh itæ ki jingyarap. Iwa lim pait lyngba wa emlang yong ki office mo, department. Tæ kini ki order wan kam ne wan ne wan ju yoh order phi? Kini order boon em kiwa yoh i na ki yong chimet ki bru. Tæ cha MAL leh lani bu se. Kong hi da sdang i nadooh u bnai 10 11 kamtu, sdang i ya bood wa ka Beikhian mo, Beikhian toh ka. Tæ kamtu yow suk chna ki chisien peit, tæ mo dang sdang le yow peit tæ yow e, yow suk hi tang man chna sa e, tang man practice tæ lap jem hi sen. Tæ hadien wa da wan i neiti na poh Wardha, da jied ki u lai poh Wardha. Tæ da wan neitu da practice, practice, practice hi chirup wa ka Beikhian. Tæ dien neitu tæ da sdang da kreh, da kreh kani tæ, tæ rap sñiawsuk hi. Rap sñiaw wandur. Tæ man da kreh, da kreh, tæ da rap wandur. Ha ka jingchem yong nga i samen tæ, kamtæ lada kreh chitom i tæ yoh i, iwa mut wa mang i, yoh jingmyntoi i, tæ i wi wan leh yow suk mo pynneh yong tynre, iwa da booh chwa kiwa dang chi kattu ki bei pun ki bei yong i da slem i por tæ, ya tæ hi, yow yoh jai hi leh yoh jai hi bei katni da kyrduh kam. Tæ kawi tæ, kamtæ yoh jai i samen samen, tæ Tæ pyndap pynbiang chimet chimet, tæ i pynneh hi leh iwa i dustur yong i warim. To dang chi kattu dang lai skur, tæ yow suk yow suk yow kreh, tæ tang ym yoh por, to da lai skur da chi sngi sngi da pynlut ha skur mo, tæ nadooh wa da dep puræ win em de continue, tæ da chong ha yung kamtu i step step kreh ha yung, tæ i sngi mut da lait por, tæ da kreh bha i sngi sngi chi sngi chi sngi. Tæ i miet kamtu em por 9, 10 waje miet, hadooh u dep thang dep synang. Tæ i por yoh i, to da chong ha yung, da yoh bha mani chi por. Nga leh i jooh hi kamwa ong ka kha, nadooh bnai 10. Da sdang lang i jooh i por. Tæ de ni tæ de da sñiawsuk se. Man chimut dur dang sdang i de ym pu ye mo, ym pu sñiawthooh, ym pu sñiawthaw tæ. Dang man ye de sñiaw de ring de sñiaw bang de sñiaw ye han ngiah ka dung khyndaw leh man de sñiaw bang han duk liwan 11, 12 waje leh em por kamtu ym chah i kam. Tæ hap liwan 12 waje kamtu em por. To message hi na nga toh wa hadien da dep i jingpuræ lym yoh i i kam da mo, khamtam kam sorkar. Tæ ym ho kynran de ni, handa man khi katwa em leh, khi wa kam i kyndeh khyndaw leh ym phær i, man sa daw khooid i. Tæ kani leh man kam yoh ja i, tæ du itæ hi. Phi ma? Nei liang yong nga de, ym hoi u kynran de ni, ye i lada mala, lada msngi leh mande i khih nong. Tæ u kyntu lang de ya u. I wan i wan i khih leh hap pynemkam ki, lada ym yoh i heh leh mande i khian de daw heh ki nong. Mrit mrit chibut myntu lada yoh i di i khian leh mrit daw heh daw yoh ja i nei tu hi. Nei tæ liang yong nga.